балаҡтарым, әкиәт китабына рәхим итегеҙ. Ягъдәле Камила, Айбулат, Эмилия, Розалия, Айдемир. Килегеҙ бында яҡыныраҡ. Йүгерегеҙ үҫкәндәрем. Уңайлы итеп ултырышығыҙ әле. Әллә беҙгә ҡунаҡ килгән инде. Исеме кем был матурҡайҙың? Айгүзәл. Һәтес-һәтестә, бигерәк матур бәпестә. Кем ҡарамай, кем һоҡламай, шундай матур бәпескә. Камила, ҡайһылай оҫта һөйләнең. Тик бәпесегеҙҙе шул тиклем ҡалын урағанһығыҙ эҫе түгел микән, ҡыҙҙар? Юҡ. Юҡмы? Ул бит әле ауырый. Һуҡ тейҙеме? Һиңә дағы бир. Я матрушка эсер. Әсәйем шулай да. Юл япрағы ла ютәлдән бик файҙалы. Ә тағы ла андыҙ үләне иҫ киткес шифаға ия. Әйткәндәй, шул хаҡта мин һеҙгә бер бик шәп әкиәт һөйләйем тигәйнем. Был әкиәтте Фәрзәнә апай Ғөбәйҙуллина ижад иткән. Элек элгәре етегән етенән түгел, ә 8 йондоҙҙан торған икән. Улар еребеҙгә шәлкем нурҙарын өләшеүсе ҡояш әсәнең береһенән береһе һылыуыраҡ балалары икән. Араларында иң зирәге, иң отҡоро, иң уңғаны, иң изгелеклеһе, иң кеселеклеһе Андыҙ Ямал булған. Күңелле йәшәгәндәр был ҡояш ҡыҙҙары. Үҙҙәре һап-һары алтын сәсле, һомғол буйлы, көмөш ҡыңғырау тауышлылар икән. Көндәр буйы нурҙар иләп киптергәндәр. Эшләп арығас, аппаҡ болоттарға ултырып, шунан күкте гиҙгәндәр. Ә кис етеү менән бер-береһенә күҙ ҡыҫышып, шаярып, уйнай торған булғандар, шулай йырлап, бейеп, күңел асҡандар. Берҙән бер көндө нескә күңелле Андыҙ Ямал әсәһенең болоҡһоп йөрөгәнен күргән дә: «Әсәкәйем, ниңә һинең нурҙарың һүрәнләнде? Әллә ауырыйһыңмы?» тип һораған. Ягъдәле ҡыҙҙар, кем беҙҙең Андыҙ Ямал була? Розалия, һин беренсе ҡул күтәрҙең, әйҙә һин була әле. Башыңа кейҙә матур итеп һора әле беҙҙән. Әсәкәйем, әллә ауырыйһыңмы? Эйе, шулай тип һораған Андыҙ Ямал. Юҡ та, Андыҙ Ямалым, ауырымайым, бер ерем дә ауыртмай. Ер балаларына ҡарап ҡына эсем боша. Йыш сирләйҙәр, йүткерәләр, кескәй балалары ауырып, үлем хәленә етәләр. Ниңә улар ауырыйҙар икән, әсәй, кешеләр? Тип аптырап һораған Андыҙ Ямал. Кем белә инде уларҙы, тип яуап биргән ҡояш. Матурым, тиҙерәк шәбә инде. Шулай итеп, кис еткәс, апайҙары күҙ ҡыҫышып уйнарға сығып китәләр. Ә Андыҙ Ямал уйға батып, йоҡлай алмай аптырап ята икән ти. Нисек итеп кешеләргә ярҙам итергә, тип уйлай икән ти Андыҙ Ямал. Бигерәк тә сабыйҙары йәл бит әле. Бына һеҙҙең кеүек бәләкәс кенә ҡыҙҙар, малайҙарҙы ауырытмаҫ өсөн нимә уйлап сығарға икән тип ҡайғырып ята икән ти Андыҙ Ямал. Шул ваҡыт эргәһенән генә болоттар араһына Ай-ағай үтеп бара. Ай-ағай, эй, Ай-ағай, ниңә кешеләр ауырый икән? Тип һораған Андыҙ Ямал Айҙан. Ә Ай-ағай былай тип яуап биргән. Андыҙ Ямал, һинме ни әле был? Ниңә ауырыйҙар тиһеңме? Эй, аламасыҡ төшкән ергә, шуға ауырыйҙар, тип яуап биргән Ай-ағай. Кем беҙҙең Ай-ағай була? Йәле, Айдемир, һин Ай-ағай була әле? Башыңа кейҙә, алама ысыҡ төшкән ергә тип әйт. Алама ысыҡ төшкән ергә. Нимә эшләргә кәрәк һуң уларға тиҙерәк һауығыр өсөн, ағай? Ти кесе ҡыҙ Айҙың күҙҙәренә текләп. Әсәйеңә әйтмәйем тип һүҙ биргәйнем дә, күҙҙәремә ҡарап, бик инәлеп һорағас, әйтәм инде. Дигән, әҙәм балалары ауырымаһын өсөн
Кояш кыздарының береһе үзе теләп ергә төшәргә тиеш. Шунда гына сирдәр азаер, бәхет килер кешеләргә. Эй, агакаем, рәхмәт инде! Дейеп, Андыҙ Ямал кыуанган һәм айҙың осло өйәгенән үбеп талған. Шунан Андыҙ Ямал: «Әсәй, әсәкәйем, апайҙарым, килегеҙ әле, беләһегеҙме, ниндәй шатлык! Мин кешеләрҙең сирен белдем, беҙ уларҙы ҡотҡара алабыҙ, беҙ уларға ярҙам итә алабыҙ, тик беҙ генә», дигән Андыҙ Ямал. «Йә, әйт инде, ниңә ауырыйҙар ер кешеләре?» «Тиҙерәк бул, ниңә һуҙаһың?» тиештеләр апайҙарым. Алама ысыҡ төшкән ергә. Улар шуға ауырыйҙар. Әгәр беҙҙең беребеҙ ергә үҙебеҙ төшһәк, ҡотҡара алабыҙ уларҙы. Ниндәй шатлык, эйеме апайҙар? Тейеп ҡыуанысы менән бүлешкән Андыҙ Ямал. Юҡ инде, алйотланып ергә төшәһебеҙ юҡ, дип ҡырт киҫкәндәр йондоҙ апалары. Бик төшәһең килһә, ана, үҙең төш, тиеп тә өҫтәгәндәр ти. Андыҙ Ямал ҡыуанып: «Төшәм, апайҙарым, төшәм, әсәкәйем, үҙем төшәм. Тик кешеләр генә һауыҡһын», дип яуап биргән. Ҡалай һәйбәт ҡыҙыҡай. Эйе, шулай булат. Әсәһе ҡыҙына йәлләп ҡараған да: «Эй, балам, балам, ай ағайың бөтәһен дә әйтеп бөтөрмәгән бит. Ерҙә һыуыҡ-һыуыҡ ҡыштар була. Ташҡынлы, һыулы яҙҙар, эҫеле-ҡороло йәйҙәр, ямғырлы боҙло көҙҙәр. Түҙерһеңме шундай ҡыйынлыҡтарға, кескәйем?» тип һораған. «Кешеләр?» тип аптыраған ҡыҙыҡай: «Улар түҙәме һуң?» «Улар түҙә», тигән әсәһе. «Әсәкәйем, мин дә түҙермен, түҙемле булырмын». «Эй, балаҡайым», тигән ҡояш ҡыҙын ҡосаҡлап, уфтанып, иң сирҡанғысы: «Ергә аяҡтарың тейеүе булыр, ерәнгес бер һаҙлык тәлмәр ененә әйләнәсәкһең. Уныһына ла әҙермен, әсәкәйем. Һин үҙең бит беҙҙе яҡты нурҙарың менән иркәләп, бөтә йән эйәләрен дә яратырға өйрәттең», ди Андыҙ Ямал. Шунан Андыҙ Ямал йәштәрен ағыҙа-ағыҙа: «Мин барлыҡ ҡыйынлыҡтарға ла түҙермен, тик мине һағынғанда апайҙарым ҡараңғы төндә күҙ ҡыҫһындар, яраймы?» дип әйткән ти. «Һин бит ергә мәңгелеккә төшәсәкһең. Аңлайһыңмы, үҙеңде нимәгә дусар иткәнеңде? Төпсөкәйебеҙ беҙҙең», тип илашҡандар апайҙары ла. «Аңлайым, барыһын да аңлайым», тигән Андыҙ Ямал күҙ йәштәренә төйөлөп. Икенсе көндө ҡояштың тәүге нурҙары менән төшкән Андыҙ Ямал ергә. Аяғы ергә тейеүе булған, һап-һары ҡояш һымаҡ гүзәл бер сәскәгә әйләнгән. Кешеләргә булған һөйөү, изге күңеллелек тәлмәрйенгә әйләндерә буламы һуң ҡояш ҡыҙын? Апалары етегән йондоҙ булып төндәрен күҙ ҡыҫҡандар. Йәйге көндәрҙә йылы ямғырҙан һуң һеңлеләренә ҡайтыр өсөн 7 төҫлө йәйғыр күперен һалғандар. «Юҡ шул, апаҡайҙарым, мин ерҙән айырыла алмайым», дигән Андыҙ Ямал. «Күрәһегеҙме, аяҡтарым бында тамырланған инде», тип тә өҫтәгән Андыҙ Ямал. Кешеләр андыҙ тамырын ҡаҙып алып, эсеп, ауырыуҙың ни икәнен дә онота башлағандар ти. Вәт шулай, әкиәтем тамам. Әкиәтем ары киттем, үҙем бире киттем. Һинең папасыңа андыҙы сыйға кәрәк. Шифалы бит. Йәгеҙ әйтегеҙ үҫкәндәрем, ни өсөн урманды йәшел дарыухана тип йөрөтәләр? Ағастар йәшел булғанға, үләндәр ҙә йәшел. Шуны ла белмәйҙәр. Шәп булғас, үҙең әйт.
Мин әйтәйем әле, Розалия. Яға. Дары үләндәре үткәнгә. Шулай бит? Яланда, туғайда үткән тылсымлы үләндәрдің қадірен білігі достарым. Хатта ябай ғына сәскәнің дә файдаһы бик күп. Ә хәзер әйдәгез һеҙҙең менән хушлашайыҡ инде. Һау булығыҙ үткәндәрем. Йүгерегеҙ. Осрашҡанға тиклем, ҡыҙҙар, малайҙар.